Студентъяслӧн ӧні лоас позянлун и велӧдчыны, и уджавны. Сервисса связь колледж бердын восьтісны Комиын мӧдӧд сідз шусяна учебно-производственнӧй комплекс. Лӧсьӧдісны кык нырвизь: конвертъяс вӧчӧм да шырсьӧм. Уджавны медалісны вит студентӧс. Накӧд аддзысьліс Татьяна Супряткина. Мы сгибаем, раскладываем, и у нас получается вот такой готовый конверт, который сейчас Галина Ивановна клеит, складывает, вот, и получается мы складываем документ. Диана Руснак студентка на, но уджалӧ нин документоведӧн. Неважӧн уджсӧ аддзис веськыда велӧдчанінас. Тані воссис учебно-производственнӧй комплекс. Это резак оборудование, очень опасное. Тайӧ резак, зэв опаснӧй оборудование. Ме вундала документ и вӧчала конвертъяс, а Галина Ивановна вундалӧ пельӧсъяссӧ да клеитӧ. Тані жӧ позьӧ шырсьыны. Куим студент уджалӧны, эм торъя жыръяс клиентъяслы. Шырны вермасны и тані, и весиг гортӧдз ветлыны. Кӧть удждоныс абу ыджыд, но нывъяслы кажитчӧ уджыс. Велӧдчыны унаторйӧ позьӧ пӧ вочасӧн. Это наша новая задача, и она абсолютно своевременная. Тайӧ миян выль мог и зэв тӧдчана, и ставыс ас кадӧ. Учебно-производственнӧй комплекс — тайӧ практика, мый сетӧ чукӧртны уна тӧдӧмлун да кужӧмлун, а сідзкӧ кокниас сэсся удж вылӧ петны. Студентъяслӧн лоӧ трудовӧй книжка, медводдза удждон. Тайӧ мӧд нин велӧдан комплекс республикаын. Медводдзаыс воссис неважӧн Печораын, промышленно-экономическӧй техникумын. Сэні велӧдӧны водзвыв пусьысь, пыжасьысь да вузасьысьяс вылӧ. Иналӧны продукциясӧ ас лавкаын. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.